Nnbi Dawed ila d ameddaḥ, d aɣeggad di lweqt-is, iḥemmel nezzeh ad ifesser lɣennat, iḥemmel diɣen ad iɣenni akken ara iwet agrumbi-ines. Kra n lɣennat-agi i yekteb 3000 iseggasen iɛeddan, hedren-aɣ ɣef Ṛebbi, ttusemman d Zabur. Yiwen iḍ, akken iqqim di lexla ikess lmal n baba-s, Dawed yerfed s wallen-is ɣer igenni, iẓra itran iceɛcaɛen deg igenni yeṣfan. Yerfed agumbri-ines, ibda ad ifesser Zabur-agi yettilin ɣer wass-agi deg wawal n Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi-nneɣ, ay d lɛaḍim isem-ik ɣef lqaɛa irkul, lɛaḍima-k ɛlayet nnig igenwen. Mi ara sekdeɣ igenwen, lxedma iḍuḍan-ik, aggur d yitran-nni i temǧawazeḍ, qqareɣ d acu-t argaz, iwakken ara t-tesmektayeḍ, lakked mmi-s n urgaz, iwakken ara terreḍ ddehn-ik ɣur-s. Nnbi Dawed itɛeǧǧeb s temɣur n lxaliqa n Ṛebbi. Yewhem akken i yemmekta ɣef Ṛebbi ixelqen ddunit-agi n lɛaǧeb, d netta i yettarra ddehn-is ɣer bunadem yettmektay fell-as. Tikkelt deg yiwen n Zabur nniḍen, isemtil Ṛebbi ɣer umeksa ameqqran yettɛassan ul-ines. Deg Zabur-nni, issefhem-aɣ akken umeksa-agi iburek-it nezzeh akken idda deg ubrid-is. Ḥessiset i wayen i d-yenna. Sidi Ṛebbi d ameksa-inu, ur ittxuṣṣu ara. Iǧǧaǧa-yi ad steɛfuɣ deg igudaren ireɛraɛen, ittawi-yi ɣer waman yersen. Isseǧhed tarwiḥt-iw, ittawi-yi deg iberdan n lḥeqq ɣef ddemma n yisem-is. Deg Zabur-agi, Dawed ihder diɣen ɣef lmut, yenna-d: "Ulamma lḥuɣ deg iɣzer n tili lmut, ur ttagadeɣ ara lḥif imi tettiliḍ yid-i. D aɛekkaz-ik d tyisawt i yi-ttṣebbiren." Tudert n Dawed, am tin n medden irkul, ur tḥebbes ara asmi yemmut. Akin lmut ila laxert. Deg kra n Zabur nniḍen i yekteb Dawed, ideɛɛu Ṛebbi s imeslayen-agi: "Bɣiɣ ad zedɣeɣ dayem di uqidun-ik, ad ddariɣ ɣer tili n wafriwen-ik, alaxaṭer kečč a Ṛebbi tqebleḍ lmaḥeddat, theggiḍ, tefkiḍ-iyi lwert n wid yettaggaden isem-ik." Dawed yesɛa timerǧut n lɛaǧeb, ijerreb lxir n Ṛebbi di tikli-ines. Ur yugad ara lmut, imi yessen ila Ṛebbi yid-s. Yerna akin lmut, iḥeqqeq ɣef lbaraka n Ṛebbi ula deg laxert. I kunwi, tesɛam timerjiwt-agi? Tzemrem ad tesɛum, alaxaṭer Dawed ila d bunadem am nukni. Ijerreb akken d ddnub ilan deg wul-is i t-ilezmen ad ixdem ccer. Ɣef wayagi iḥzen nezzeh, iqirr s ddnub-is zdat Ṛebbi, iṭaleb-as leɛfu. Imi yessen ur izmir ara ad ibeddel ul-is netta s iman-is, imi ul-nni yeččur s ccehwat n dir d ddnub, isuter-as i Ṛebbi ad t-ixdem netta. A Ṛebbi, ḥun fell-i s ṛṛeḥma-k, s lḥenna-k tameqqrant, mehhu ddnubat-iw, sired-iyi merra, kkes lbaṭel-iw, ṣfu-yi s ddnub-iw. Ẓer lhemm-iw, ɛfu-yi ddnub-iw. Amek i yezmer Ṛebbi, ilan d lqaḍi-s d uḥeqqi, ad iɛfu ddnubat? Lɛafu n ddnub ittzemlil timezliwt. Acḥal d abrid ittmeslay Dawed ɣef annect-agi deg lɣennat d lqessat. Ihder ɣef yiwen ara yuɣalen d timezliwt ɣef ddnubat merra. Yenna-d akken yessefk-as ad iɛateb, ad immet lmut iweɛren, ad kellxen fell-as medden, ad t-qehren, ad t-ttɛettiben. Ittwakteb: "Kra n wid ara yi-walin, ittkellix fell-i. Ɛawmen akter n ccɛer uqerruy-iw, wid i yi-kerhen mebla ssebba. Icidan n lmut zzin-iyi-d, tiḥemmalin n nnger sxelɛent-iyi, icidan uẓekka zzin-d-iyi, icbaken n lmut ṭṭfen-iyi. Bḍan deg way gar-asen llebsa-inu, gren tasɣart ɣef uqendur-iw, lɛar yerreẓ ul-iw." Anwa d wa ɣef i d-yenna Dawed imeslayen-agi? Ur ihder ara ɣef iman-is, imi ur as-iḍru ara leḥwayeǧ-agi. Ihder ɣef win ara yemmten s yifassen iflan i lɛafu n ddnubat-nneɣ. Deg wayen i neḥfeḍ ar tura, tella aṭas n lmeɛna fell-aɣ. Iyyaw ad nɛawed cwiya ddeɛwat-nni merra ɣef wayen i neɣra. Amezwaru, nessen illa kan yiwen Ṛebbi ixelqen ddunit. Neḥfeḍ kra lfaḍilat-is diɣen, yeɛni akken illa d lqaḍi-s d aḥeqqi. Daymi yelzem-as ad iḥkem ɣef ddnub. Lameɛna illa diɣen d ṛṛaḥim, iḥemmel-aɣ s lmaḥiba n dayem. Imiren neḥfeḍ ayen yettwaketben ɣef Sidna Adem d Ḥawa tameṭṭut-is, iɛuṣan Ṛebbi. Neẓra akken Ṛebbi s lḥanna-s isels-iten si lemṣyar. Iwakken ara ten-isels akkagni, immut izimer. D izimer-agi uberri i yemmuten iwakken ara sɛun Adem d Ḥawa ayen ara iɣummen lɛar-nsen zdat Ṛebbi iɛuṣan. Taḥkayt n Qayin d Ḥabil, arraw n Sidna Adem d Ḥawa, tesseḥfeḍ-aɣ akken ilzem-as i bunadem ad iqeddem timezliwt i Ṛebbi i lɛafu n ddnub-is, yerna isefk-as i timezliwt-nni ad tili tin iɛejben i Ṛebbi. Ur ilaq ara ad tili am tarzeft n Qayin, yeɛni lxedma n yifassen-is, imi yugi Ṛebbi ad iqabel tarzeft am tagi. Ilaq tarzeft-nni ad tili am tin n Ḥabil, yeɛni timezliwt s idammen. Tarzeft lḥasanat-nneɣ ur ttwaqeblen ara. Yelzem-aɣ ad nqeddem i Ṛebbi timezliwt idammen, imi yettwakteb mebla asmir idammen ulac lɛafu. Nnbi Nuḥ yuqem ṣṣfina, yufa deg-s taseddarit asmi d-iḥkem Ṛebbi ɣef wat ddunit inufqen fell-as. Yelzem-as i Ṛebbi dima ad yeḥkem ɣef ddnub. Imi nedneb akk, yelzem-aɣ akk ad naf taseddarit seg lḥekma n Ṛebbi. Nnbi Ibṛahim izla ikerri deg umkan n mmi-s, d ikerri-nni i yemmuten deg umkan n Isḥaq. Ula d nekkni, ma nebɣa ad nettusellek seg lḥekma n Ṛebbi, neḥwaǧ win ara yettwaɛaqben deg umkan-nneɣ. Ayen i nesla ɣef Sidna Musa isseḥfeḍ-aɣ akken lǧens-is ilan d aklan di tmurt n Maṣer menɛen seg lmut d lḥekma n Ṛebbi, alaxaṭer uɣen awal-is, uqmen idammen n yizimer uberri ɣef tewwura-nsen. D idammen i ten-iselken. Akka i yettili lḥal i nekkni diɣen, imi yettwakteb mebla asmir idammen ulac lɛafu, ulamek ara nettusellek seg lḥekma n Ṛebbi. Nnbi Sidna Dawed ihder-aɣ ɣef yiwen iɛetben mačči ɣef ddnub-is netta, lameɛna ɣef ddnubat n Dawed d wat ddunit merra. Anwa d wa? Anwa d win izemren ad ixdem akk leḥwayeǧ-agi i aɣ-ilezmen ad naf lɛafu n ddnub zdat Ṛebbi? D Sidna Ɛisa Lmasiḥ kan. D netta kan i izemren ad iɣum lɛar-nneɣ zdat Ṛebbi. D netta kan ilan timezliwt yeṣfan iɛejben i Ṛebbi, imi ur yesɛi ara ddnub. D netta i izemren ad yuɣal d taseddarit fell-aɣ asmi ara yeḥkem Ṛebbi ɣef ddunit. Ḥaca d netta i izemren ad yawi ddnub-nneɣ, ad yettwaɛaqeb fell-asen, imi ur yesɛi ara ddnub ɣef ara yettwaɛaqeb netta. D idammen n Sidna Ɛisa i aɣ-yettṣeffin seg ddnub akk. Yettwakteb ayagi akk yekka-d sɣur Ṛebbi, i aɣ-yefran nekkni yid-s s Lmasiḥ. Illa zik deg tmurt n Lhend yiwen umɣar yettnadin tijuhratin ɣef lqaɛ n lebḥer. Yiwen wass iqḍeɛ deg iman-is ad iruḥ ɣer lḥiǧ, imi yeẓra ur yettɛeṭṭil ara ad immet. Ibedd ayagi zdat tewwurt n laxert. Amɣar-nni ittusemma Rambhau, yesɛa amdakkel i s-iḥellen aṭas iseggasen ayagi ad yamen awal n Ṛebbi, ad iqbel leslak n terwiḥt-is s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna amɣar-nni, Rambhau, iǧaweb-as dima i umdakkel-is: "Awwa, abrid-agi n leslak yeshel bezzaf." Ass-nni mi d-iqḍeɛ ad iruḥ ɣer lḥiǧ Rambhau, amdakkel-is iḥell-it tikkelt nniḍen ad iqbel leslak-agi mebla lexlaṣ. Ma d Rambhau iǧaweb-as: "Akken i d-nniɣ ayagi, abrid-agi n leslak yeshel bezzaf, ur zmireɣ ara ad t-qebleɣ. Imken ad iyi-tḥesbeḍ d amzuxxi imi bɣiɣ ad rebḥeɣ s iman-iw amkan deg lǧennet. Yerna lukan ur xeddmeɣ ara annect-agi, ur thennaɣ ara dinna akken ara awḍeɣ." Rambhau i s-iǧaweb amdakkel-is: "Kečč d amɣar tura, imken mɛac ara tseggdeḍ tijuhratin. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ tewwura n lǧennet ldin fell-ak, yessefk ad tqebleḍ tudert tajdiṭ i k-ittak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ." Ɛeddan kra wussan, yuɣal-d Raimbault ɣer umdakkel-is, yeɛreḍ-it ad iddu s axxam-is. Mi d-wwḍen s axxam-is, Raimbault yesɣim-d umdakkel-is ɣef lkursi, iruḥ ɣer texxamt nniḍen, iwwi-d tasenduqt tamecṭuḥt, iqqim, inna-yas i umdakkel-is: "Bɣiɣ ad k-hedreɣ ɣef mmi, uqbel ara ruḥeɣ ɣer lḥiǧ." "Ɣef mmi-k?" i d-yenṭeq umdakkel-is, "ur ẓriɣ ara tesɛiḍ mmi-k." "D tidet, deg leɛmer i k-hedreɣ fell-as," i d-iǧaweb Raimbault. "Netta ila diɣen d aseggad tiǧuhratin, yerna issen swaswa lṣenɛa-nni, ittqellib dima ad yaf tajuhrat yifen tid i yufa ɣer tura. Yiwen wass yufa-tt, lameɛna iɛeṭṭel bezzaf seddaw waman, immut. Deg wass-nni, jemɛeɣ tajuhrat-agi d asmekti fell-as. Tura, imken ur ttuɣaleɣ ara seg lḥiǧ, bɣiɣ ad k-tt-in-fkeɣ, imi telliḍ d amdakkel-iw ameqqran." Dɣa ildi tasenduqt, issufeɣ-d tajuhrat lɛajeb. Umdakkel-is igugem mi yeẓra akken ay tecbeḥ. Imiren, inṭeq-d s imeslayen-agi: "Ur zmireɣ ara ad tt-qebleɣ d tikci. Ma tebɣiḍ ad xedmeɣ ussan-iw merra yeqqimen deg ddunit, iwakken ad tt-id-aɣeɣ. Lameɛna ur zmireɣ ara ad tt-qebleɣ d tikci. Ayagi yeshel bezzaf." Raimbault ur yefhim ara. Yenna-yas i umdakkel-is: "Ɛni ur tefhimeḍ ara? Ula yiwen ur yezmir ad yaɣ tajuhrat-agi, alaxaṭer cci merra n ddunit ur ikfi ara. D mmi awaḥid i d-ifkan tudert-is ad tt-yerbeḥ. Tesɛa ssuma tameqqrant, ur zmireɣ ara ad tt-zzenzeɣ, qbel-itt d ttmana." Raimbault i s-yenna umdakkel-is: "Ɛni ur tefhimeḍ ara ayen i k-nniɣ imi qqareɣ-ak ur zmireɣ ara ad tt-qebleɣ d tikci? D ayen i d-tenniḍ i Ṛebbi, ibɣan ad k-yefk leslak d tikci mebla lexlaṣ. Leslak-agi, ula yiwen ur yezmir ad t-yerbeḥ, alaxaṭer ssuma-s meqqrit. Iwakken ara tkecmeḍ kečč ɣer lǧennet, Sidna Ɛisa, Mmi-s Ṛebbi, ifka tudert-is. A leḥbab, ur tezmirem ara ad terbeḥem leslak s lḥasanat-nwen. Sidna Ɛisa yefka tudert-is d timezliwt iwakken ad awen-ittunefk leslak sɣur Ṛebbi i t-iceggɛen. Qeblet-tt tura, uqbel ara ifat lḥal."